Шупашкар хулин кун-ҫулӗпе паллаштаракан шкул кӗнекине ҫӗнетеҫҫӗ. 1999 ҫулта уйрӑм предмет пек кӗртнӗ «Ман хула» вӗрентӳ кӑларӑмне улӑштарма хула администрацийӗн вӗрентӳ пайӗ хушнӑ. Виҫӗ автор ҫырнӑ кӗнекене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче усӑ курма пуҫласшӑн. Шупашкар хули ӳсет, унпа пӗрлех ун историйӗ те. Чӑваш Республикин тӗп хулин ятне-сумне спорт, культура, политика тата пурнӑҫӑн ытти енче ҫитӗнӳ тунипе палӑрнӑ ентешсен ячӗсем те йышланаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе хальхи самана таппипе утакан ҫамрӑксене вӗсем пирки кӑсӑклӑрах каласа парас тӗллевпе «Ман хула» ятлӑ кӗнекене улӑштарма йышӑннӑ. Вӑхӑт урхамахне утланса пулни-иртнине тӗпчеме шкул ачисене йыхравлакан кӗнекен пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш класченех калӑпланӑ. Халӗ ун тӗрӗслӗхӗпе пахалӑхне тӗпчевҫӗсемпе вӗрентекенсем тишкереҫҫӗ.